messieurs, et bienvenue à notre représentation. Aujourd'hui, nous suivrons les tourments du jeune prince du Danemark, Hamlet, dont le père est mort et la mère hâtivement remariée à son oncle, Claudius. Mais il s'avéra que ce dernier était l'assassin du défunt roi. Nous suivrons alors l'évolution de la vengeance et de la folie d'Hamlet. Mais ne me croyez pas sur parole, et voyez pour vous-même quel tourment peut créer la vengeance, la folie et l'amour dans l'esprit d'un si jeune prince. Une dernière chose, à l'époque de la pièce, les cellulaires portatifs n'existaient pas. Nous vous demandons donc de les éteindre pour ne pas provoquer un anachronisme. Merci et bon spectacle. Shakespeare. Je suis mort, Horatio. Ô reine infortunée, adieu. Et vous qui pâlissez à ce coup du sort, spectateurs silencieux de cette scène, si j'avais le temps, je pourrais vous dire. Peu importe. Horatio, je suis mort. Toi qui dis justifie-moi et explique ma cause à ceux qui voudront. N'espérez pas cela. Je suis moins un Danois qu'un antique Romain. Il reste un peu de ce vin. Si tu es un homme, donne-moi cette coupe. Donne dans le ciel. Oh, par Dieu, Horatio. Mais quel nom terni me survivrait si rien n'était connu? Si jamais j'ai eu place dans ton cœur, prive-toi un moment des joies du ciel et respire un regret dans cet âpre monde pour dire ce que je fus. Oh, je meurs, Horatio. La force du poison l'emporte sur ma vie. Je ne puis vivre assez pour rien savoir, mais je prédis que Fortinbras sera élu. Et je lui donne ma voix qui meurt. Dis-lui cela. Mais le reste est silence. Mais le reste est silence. Un noble cœur se rompt. Bonne nuit, cher prince. Que les chants des anges te portent à ton suprême repos. Cette curée proclame le carnage. Ô orgueilleuse mort, quel festin se prépare dans ton antre éternel pour que tu aies ainsi frappé ton de prince d'un seul coup si sanglant. Puisqu'au moment même où ce sang fut versé, vous êtes arrivés, ordonnez que ces corps soient hissés, à la vue de tous, sur une estrade. Et laissez-moi apprendre au monde ignorant comment ce drame a eu lieu. Oui, je puis tout vous dire, toute la vérité. Hâtons-nous de l'entendre, et appelons les plus nobles à la partager. Salut à votre seigneurie. Quel plaisir de vous voir, Horatio. Par le ciel, que faites-vous si loin de Wittenberg? Quelle affaire vous mène à Elseneur? Monseigneur, je suis venu aux obsèques de votre père. Ne te moque pas, je te prie, mon camarade. Dis plutôt que tu es venu au mariage de ma mère. Il est vrai, monseigneur, qu'il les a suivis de bien près. Ah, économie, économie, Horatio. Les gâteaux du repas funèbre ont été servis froids au festin des noces.
Par le ciel, j'aurais mieux aimé rencontrer mon Kérémie au ciel que de vivre un jour pareil. Mon père. Il me semble que je vois mon père. Où ça, monseigneur? Avec les yeux de l'âme, Horatio. Monseigneur, je crois bien que je l'ai vu cette nuit. Vu? Qui? Le roi votre père, monseigneur. Le roi, mon père? 2 soirs de suite, une forme semblable à votre père est apparue. Armé de toutes pièces et de pied en cap, j'ai pu reconnaître votre père. Ses mains ne sont pas plus semblables. Je monterai la garde cette nuit. Peut-être viendra-t-il. Je vous le garantis. S'il revêt l'apparence de mon noble père, je lui parlerai, dû l'enfer même s'ouvrir pour m'ordonner de me taire. Au revoir. Sur les remparts, entre 11h et minuit, je viendrai vous rejoindre. Que votre honneur accepte mes respects. Votre amitié plutôt, comme vous la mienne. Au revoir. Le spectre de mon père en armes. C'est mauvais signe. Je soupçonne une félonie. Où me conduis-tu? Parle, je n'irai pas plus loin. Écoute-moi! Oui, je veux t'écouter. L'heure est presque venue où je dois retourner Aux flammes sulfureuses torturantes. Hélas, pauvre ombre! Ne me plains pas, mais attentivement. Écoute ce que je vais te révéler. Oui, je veux t'écouter. Et à venger quand tu auras entendu. À venger? Je suis l'esprit de ton père. Condamné pour un temps à errer de nuit et à jeûner le jour dans la prison des flammes. Tant que les noires fautes de ma vie ne seront pas consumées. Écoute. Si jamais tu aimas ton tendre père, Venge son meurtre horrible et monstrueux. Son meurtre? Un meurtre horrible, ainsi qu'est toujours le meurtre. Mais celui-ci, horrible, étrange et monstrueux. Vite! Instruis-moi! Es-tu elle aussi prompte que l'intuition ou la pensée d'amour? Je veux te venger! Écoute, Hamlet, on a dit que dormant dans mon verger, un serpent me piqua, et tout le Danemark est ainsi abusé, grossièrement, par cette relation menteuse. Mais sache-le! Toi qui es jeune et qui es noble, Sache-le! Le serpent dont le dard tua ton père porte aujourd'hui sa couronne. Prophétique, mon oncle! oui, cette bête incestueuse, par ses ruses ensorcelées, ses cadeaux perfides. Oh, que pervers ils sont, cadeaux et ruses qui ont eu le pouvoir de séduire. À gagner à sa lubricité honteuse. Les désirs de ma reine qui affectaient tant de vertus. Mais tu calmes. Il me semble sentir l'air du matin. Je serai bref, dormant dans mon verger, comme je le faisais chaque après-midi. Ton oncle vint furtif, à cette heure calme, portant le suc maudit de l'ébénon. il versa par les porches de mes oreilles cette essence lépreuse dont l'effet glace et fige avec une vigueur brutale comme d'acide goutte dans le lait Tel sans sort. des seins. C'est ainsi que j'ai perdu la vie, la couronne et ma reine. Oh, c'est horrible, horrible, trop horrible. Si qu'on s'empare
rien contre ta mère. C'est l'affaire du ciel et des ronces qui logent dans son cœur. Adieu. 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 Ne m'oublie pas. Ô vous, toutes armées du ciel, ô terre, et quoi encore? Faut-il y joindre l'enfer? Infamie, calme-toi! Calme-toi, mon cœur. Et vous, mes nerfs, d'un coup, ne vieillissez pas. Mais tendez-vous pour me soutenir. Que je ne t'oublie pas? Non, par le ciel. Non, tant que la mémoire habitera ce globe détraqué. Que je ne t'oublie pas? Non, pauvre spectre. Ô femmes pernicieuses, pernicieuses, ô traîtres, traîtres, ô maudits traîtres souriants. Et maintenant, ma devise, elle sera: adieu, adieu, ne m'oublie pas. Je l'ai juré. Eh bien, folie! Que se passe-t-il? Monseigneur, Monseigneur, j'ai été si effrayée. Par quoi au nom du ciel? Monseigneur, j'étais dans ma chambre en train de coudre, quand Monseigneur, Hamlet, son chapeau, les bas sans attache, boueux, et tout emblé sur les chevilles, pâle comme son linge, les genoux qui s'entrechoquaient, et la mine aussi pitoyable que si l'enfer l'eût rejeté pour dire ses horreurs. Le voilà qui se jette devant moi. Oh, fou! Par amour pour toi? Je ne sais pas, Monseigneur, mais je le crains. Vite! Allons chez le roi. Il faut qu'il sache tout. Une chose cependant. Lui avez-vous parlé avec dureté récemment? Non, Monseigneur, mais selon vos ordres, j'ai repoussé ces lettres. J'ai refusé de le voir. Que c'est cela qui l'a rendu fou! Oh! Bon, vite, allons chez le roi, il faut qu'il sache tout. Car cacher cet amour Causerait plus de peine Que de les révéler. ne nous vaudra de haine. Salut, cher Rosencrantz. Et vous, Guildenstern. Vous avez entendu parler de la métamorphose d'Hamlet? Quelles raisons, outre la mort d'un père, peuvent-elles le rendre ainsi étranger à lui-même? Je n'en ai pas d'idée. Et je vous prie, vous qui fûtes sitôt ses compagnons, de bien rester un peu de temps à notre cour. Découvrez, dans ce que le hasard permet de glaner, si quelque chose l'afflige que nous ne savons pas. L'ayant compris, nous pourrions le guérir. Monsieur, il a beaucoup parlé de vous. Il n'est pas, je suis sûre, des autres hommes auxquels il soit plus attaché. Il vous agrée d'avoir la courtoisie et la bonne grâce de perdre auprès de nous un peu de temps. Cette visite vaudra le remerciement que c'est trouver la reconnaissance d'un roi. Vos Majestés ont été au pouvoir souverain chez vous. Finissez votre conquête souveraine en allant plutôt que de prière. Nous vous obéirons, et mettant à vos pieds notre libre allégeance, nous nous livrons de tout notre cœur à vos commandements. Merci, Rosencrantz. Et vous, Guildenstern. Merci, Guildenstern. Et vous, noble Rosencrantz. Et je vous supplie, allez tout de suite rendre visite à mon fils. Hélas, si changé.
Fasse le ciel que notre présence et nos soins lui soient agréables et salutaires. Ah oui, ainsi soit-il. Monseigneur, je crois bien que j'ai trouvé la cause des bizarreries d'Hamlet. Je crains que ce ne soit la plus probable. Son père mort, notre mariage trop rapide. Votre noble fils est fou. Écoutez bien, j'ai une fille qui, par devoir d'obéissance, notez-le, m'a remis tout ça. Méditez, concluez. À l'idole de mon âme, à la divine, à la bellissime. Doute que les étoiles soient du ciel. Doute que le soleil se meuve. Doute que la vérité même. Ne doute pas que je t'aime. Donc j'ai réveillé. Je suis maladroit dans l'art des rimes. Je ne sais pas scander mes soupirs. Mais que je t'aime par-dessus tout, ô toi qui vaut plus que tout, n'en doute pas. À jamais à toi, Madame Trichet. Je sais ma chine. Au revoir. Au revoir, Hamlet. Voici ce que notre obéissante m'a montré. Mais quel accueil a-t-elle fait à son amour? Que pensez-vous de moi? Avant le premier mot de ma fille, voici comment j'ai parlé. Monseigneur Hamlet est un prince. Hors de ta sphère, c'est impossible, impossible. Et je lui ai prescrit qu'elle se ferme à ses requêtes. Et lui tomba dans cette folie qui, pour notre chagrin, l'égare aujourd'hui. Pensez-vous que ce soit cela? C'est possible, et même probable. Mais comment nous en assurer? Vous savez qu'il marche ici, parfois pendant des heures dans le vestibule. C'est sa coutume, en effet. Dans un de ces moments-là, je lâche sur lui ma fille, et vous et moi, sous les tapisseries, nous observons la rencontre. Voyez-le Essayons qui cela. vient en lisant tristement. Le Je- pauvre. Éloignez-vous, je vous prie, éloignez-vous. Et sur le champ, je vais l'accoster. Excusez-moi. Mon bon seigneur Hamlet, comment allez-vous? Je vais bien, merci. Me reconnaissez-vous, mon seigneur? Parfaitement. Vous êtes un macro. Certainement, mon seigneur. Alors, je voudrais que vous fussiez aussi honnête. Honnête, mon seigneur? Un honnête homme, au train où va le monde, on en trouve 1 sur 10 000. Oh, c'est bien vrai, mon seigneur. Et si le soleil engendre des vers dans un chien crevé, laquelle charogne est bien digne d'être baisée. Vous avez une fille? Oui, mon seigneur. Oh, qu'elle n'aille pas recevoir. Concevoir est une bénédiction. Mais, mon ami, veillez à la façon dont votre fille peut concevoir. Qu'en dites-vous? Ma fille, toujours ma fille. Pourtant, il ne m'a pas reconnu d'abord. Il m'a pris pour un macro. Il est pris. Il est bien pris. Et c'est vrai que, dans ma jeunesse, j'ai aussi beaucoup souffert par amour. Oui, presque autant. Je vais le laisser, et sans perdre de temps, préparer sa rencontre avec ma fille. Mon vénéré seigneur, je prends très humblement congé de vous. Il n'y a rien que vous puissiez me prendre, monsieur, dont je ne sois plus avide de me défaire. Portez-vous bien, Sinon de ma seigneur. vie. Sinon de ma vie. Sinon de ma vie! Détestable pieux imbécile. Vous cherchez mon seigneur Hamlet? Il est ici. Ici. J'y regarde, monsieur. Mon seigneur vénéré. Mes chers, mes excellences amis. Comment vas-tu, Einstein? Ah, Rosencrantz. Comment allez-vous, mes camarades? Donnez votre fils de la terre. Qu'avez-vous fait la fortune, mes bons amis, qu'elle vous envoie ici en prison? En prison, mon seigneur. Le Danemark est une prison. Alors le monde en est une. Oh. Que venez-vous faire, Alexander? Que venez-vous faire, Alexander? Vous n'entendez rien d'autre, mon seigneur. Ne vous êtes pas appelé? Oh, êtes-vous venu de vous-même?
et la reine vous ont fait venir et je le sais. À quelle fin, monseigneur? Mais c'est à vous de me l'apprendre. Dites-moi, honnêtement, si l'on vous a fait venir... Je vais vous dire pourquoi. Ainsi, je préviendrai votre aveu et le secret que vous avez promis au roi et à la reine ne perdra pas une pluie. J'ai depuis peu, pourquoi je n'en sais rien, perdu toute ma gaieté, abandonné mes habituels exercices et de ce fait, cet admirable édifice, la terre, me semble un promontoire stérile. L'homme n'a pas de charme pour moi, non, et la femme non plus. Bien que votre sourire semble insigner le contraire, Il n'y avait rien de tel dans ma portée. alors pourquoi avez-vous ri quand j'ai dit l'homme est sans charme pour moi? Je pensais, monseigneur. Que c'est votre problème. Aucun temps. Les comédiens vont faire carême. C'est vrai. Nous avons bravé sur le chemin. Et ils arrivent pour nous offrir voici les comédiens. Monseigneur, voici les comédiens. Sûrement les meilleurs acteurs qui soient au monde. Tragédie. Comédie. Drame historique. Mes chers amis, vous pourrez jouer pour nous ce soir. Écoutez-moi, Olivier. Pouvez-vous jouer le meurtre de Gonzague? Oui, monseigneur. Vous pourriez étudier au passage tous ou ces scènes de la façon qu'on a culturelle. Oui, monseigneur. Vous êtes le bienvenu ici. Merci, monseigneur. Mon cher Seigneur. Oui, oui. Que Dieu vous garde. Me voici seule. Je déballe mon cœur avec des mots. Des mots comme faire une fille, mais quelle horreur! Reprends-moi mon esprit. Bon. J'ai entendu dire que certains criminels furent au théâtre si fortement émus par l'art de la pièce qu'ils ont crié leur méfait sur le champ. Je vais faire jouer à ces comédiens une scène évoquant le meurtre de mon père devant mon oncle. Le théâtre est un piège où je prendrai la conscience du roi. Le théâtre est un piège, je prendrai la conscience du roi. Alors, promenez-vous ici, Ophélie! Que cette affectation d'apteux exercice donne un air naturel à ta solitude. Je l'entends qui vient. Allons nous cacher, monseigneur! Être ou ne pas être, c'est la question. Est-il plus noble pour une âme de souffrir les flèches et les coups d'une indigne fortune, ou de prendre les armes contre une mer de troubles, et de leur faire front et d'y mettre fin? Mourir? Dormir? Rien de plus. Terminé par du sommeil, la souffrance du cœur et les mille blessures qui sont le lot de la chair. C'est bien le dénouement qu'on voudrait, et de quelle ardeur? Mourir, dormir, dormir, rêver peut-être. Ah, c'est l'obstacle. Car la souffrance du cœur et des mille blessures qui viendront quand nous aurons réduit à rien le tumulte de vivre, c'est ce qui nous réfrène. C'est la pensée qui fait que le malheur assied nos vies. Ainsi la réflexion fait de nous des lâches.
Ainsi la réflexion fait de nous des lâches. Allons du calme, voici la belle Ophélie. Nymphe, dans tes prières, souviens-toi de tous mes péchés. Mon cher Seigneur, comment va votre grâce après tant de jours? Oh, merci humblement. Bien. Monseigneur, j'ai de vous des souvenirs que depuis longtemps je voulais vous rendre. Recevez-les, je vous prie. Moi? Non, je ne vous ai jamais rien donné. Mais si, Monseigneur! Et vous le saviez bien? Vous aviez des mots d'un souffle si doux que ces choses m'étaient précieuses. Mais ces parfums perdus, reprenez-les. Pour les âmes nobles, les plus riches présents perdent de leur valeur lorsque celui qui donnait se montre cruel. Les voici, Monseigneur. Êtes-vous vertueuse? Monseigneur? Belle? Que votre Seigneurie me dire? Que si vous êtes vertueuse et que si vous êtes belle, votre vertu se devrait de mieux tenir à l'écart votre beauté. La beauté pourrait-elle avoir meilleure compagne que la vertu, Monseigneur? Certes, oui. Car le pouvoir de la beauté fera de la vertu une maquerelle, bien avant que la force de la vertu ne façonne à sa ressemblance la beauté. Ce fut un paradoxe autrefois, mais le temps en a fait la preuve. Je vous ai vraiment aimé. Il est vrai, Monseigneur, que vous me l'avez fait croire. Vous n'auriez pas dû me croire, je ne vous aimais pas! Trompez! Vous êtes des pécheurs. Je suis un homme honnête, et pourtant je pourrais m'accuser de telle chose qu'il aurait mieux valu que ma mère ne m'eût pas conçue. Nous sommes deux fiefs et coquins, tous. Ne te fie aucun de nous. Et va au couvent! Adieu! Où est votre père? À la maison, Monseigneur. Boucle-la de retour. Qu'il n'aille pas faire de sottises ailleurs que dans sa maison. Adieu! Oh, cieux clément, secourez-le! Si tu te maries, je veux te donner pour dot cette peste. Que serais-tu aussi chaste que la glace, aussi pure que la neige, tu n'échapperas pas à la calomnie. Oh, grâce au ciel, guérissez-le! J'ai aussi entendu parler bien trop de vos barbouillages. Dieu vous a donné un visage, et vous vous en faites un autre. Vous trébuchez, vous désaillez, vous donnez des surnoms aux êtres qu'a créé Dieu, vous êtes impudiques sous une feinte candeur. Allez, c'est fini pour moi! Tout cela qui m'a rendu fou! Qu'il n'est plus marié, voilà ce que je dis! Et ceux qui sont déjà mariés, mais qu'ils vivent tous! Sauf l'un d'eux. Et que les autres s'en tiennent à ce qu'ils sont. Au couvent, adieu! Hélas! Quelle âme noble, voici détruite! Oh, quel est mon malheur d'avoir vu et de voir maintenant ce que je vois! De l'amour, ses pensées ne s'y portent pas. Et ce qu'il dit, bien qu'un peu décousu, n'est pas non plus de la folie. Je me suis résolument, rapidement à ceci. Qu'il ira en Angleterre, sans délai, réclamer nos tribunes églises. Qu'en pensez-vous? Certes, c'est excellent. Pourtant, je crois encore que la cause de ce chagrin et son début sont un amour dédaigné. Monseigneur, je sais à votre gré, mais si vous jugez bonne mon idée, que la reine, sa mère, après le spectacle, lui parle seule et sans ménagement, le presse de lui dire ce qui l'attriste. Ophélie! Eh bien, ne nous rapportez pas ce qu'a dit Monseigneur Hamlet, nous l'avons entendu. Et si la reine n'en tire rien, envoyez-le en tel lieu qui plaira à votre sagesse ou en Angleterre. Oui, nous ferons ainsi. La folie à ce rang ne peut pas ne pas être surveillée. Comment va notre cousin Hamlet? Parfaitement bien, ma foi. Je vis de l'air du temps. Comme le caméléon, je me garde d'espérance. Je n'entends rien à cette réponse, Hamlet. Ce sont là des paroles qui m'échappent. Comme elles m'ont échappé. Et que il du vrai. Oui, Monseigneur, ils attendent votre bon plaisir. Mon cher Hamlet,
t'asseoir auprès de moi. Non, ma chère mère. Voici un meilleur moment. Oh, avez-vous remarqué ceci? Madame, puis-je m'étendre entre vos genoux? Oh, Monseigneur! Je voulais dire ma tête sur vos genoux. Oui, Monseigneur. Pensiez-vous que j'avais l'idée de choses vilaines? Je ne pense rien, Monseigneur. Rien. C'est une belle pensée, à mettre entre les jambes des pucelles. Quoi, Monseigneur? Vous êtes gai, Monseigneur. Gai, moi? Oui, Monseigneur. Oh, par Dieu! Le roi des farceurs. Qu'a-t-on de mieux à faire que d'être gai? Vous voyez ma mère, comme elle a l'air joyeuse. Et pourtant, il n'y a pas 2 heures que mon père est mort. Mais non, Monseigneur, il y a 2 fois 2 mois. Y a-t-il si longtemps? Oh cieux, mort il y a 2 mois, et pas encore oublié. Oh! Entre un roi! Et une reine! Qui s'embrassent fort tendrement. Ah non! Qui s'embrassent fort tendrement. La reine s'agenouille et fait au roi une force protestation. Il la relève et appuie sa tête sur son épaule. Puis, il s'allonge sur un tertre couvert de fleurs. Elle, le voyant endormi, se retire. Paraît alors un personnage qui ôte au roi sa couronne, embrasse celle-ci et verse un poison dans l'oreille du dormeur. Et s'en va. La reine revient. Je reviens. Et à la vue du roi
dans un état qui fait pitié. Que veut-elle? Elle parle beaucoup de son père. Elle a appris, dit-elle, que le monde est méchant. Il faut lui parler. Elle pourrait répandre de dangereuses pensées à des esprits malfaisants. Qu'elle entre! Que vous voulez-vous, Ophélie? Votre amour est très fidèle. À quoi la reconnais-tu? À ce chapeau de coquille, Ses sandales et son bourdon. hélas, douce Ophélie, à quoi rime cette chanson? Vous dites? Voyons, voyons, Ophélie! Il est mort, madame, il est mort. Il est mort, il est enterré. À sa tête et l'herbe fraîche. Une pierre est à ses pieds. Hélas, voyez cela, monseigneur. Écoutez, je vous prie. Son linceul est comme neige. Des montagnes semées de fleurs, mais on manquait à sa tombe des larmes de vraie douleur. Comment allez-vous, gracieuse dame? Très bien, que Dieu vous le rende. On dit que la journée est fille de boulanger. Oh Seigneur, nous savons ce que nous sommes, mais ce que nous deviendrons, qui le sait? Que Dieu soit à votre table. Elle pense à son père. Mon souffle mort, je vous prie. Mais si l'on vous demande ce que ça veut dire, Vous répondrez. C'est demain, la Saint-Valentin. Pour être sa Valentine, je suis venue tôt le matin frapper à sa vitre. Il s'est levé, habillé. Il m'ouvrit tout grand sa chambre. Une pucelle est entrée qui jamais n'en est ressortie. Charmante Ophélie! Là pour de vrai, mais sans jurer, je termine. Oh Jésus, Sainte Charité, hélas, hélas, quelle honte! Les garçons ne sont privés de guerre, mais pour les filles, c'est grand mécompte. Avant de me culbuter, vous m'épousiez, dit-elle, et elle répond, j'en jure, je l'aurais fait, mais pas après ça, ma belle. Depuis quand est-elle comme cela? J'espère que tout ira bien, mais je ne puis m'empêcher de pleurer quand je pense qu'on a couché dans la terre froide. Mon frère va le savoir. Merci pour vos bons conseils. Allons, ma voiture. Bonsoir, mesdames. Bonsoir, ô charmantes dames. Bonsoir. Bonsoir. L'ordre sur les pas dans l'eau. Quand ils se suivent de près, Votre sœur s'est noyée, Laerte. Noyée? Où s'est-elle noyée? Tout auprès d'un ruisseau, un sol se penche, qui mire dans les eaux son feuillage gris. C'est là qu'elle est allée tresser des guirlandes capricieuses d'orties et de boutons d'or, de marguerites et de longues fleurs pourpres que l'air divergé nomme d'un mot plus libre.
restes sont tombés sous nos pleurs. Et sa robe s'étendit et la porta, telle une sirène. Tandis qu'elle chantait des bribes de vieux airs, inconsciente peut-être de sa détresse. Vous faites de naissance pour vivre ainsi. Mais que pouvait durer cet instant? Alourdi par tout ce qu'il buvait. Ses vêtements prirent en infortuné à sa musique. Et l'ont vouée à une mort vengeuse. Hélas, elle est donc noyée. Noyé! Noyé! Tu n'as eu que trop d'eau déjà, pauvre Ophélie. Je proscris donc mes larmes. Mais c'est la loi de notre humanité. La nature les veut, peu m'importe la honte. Avec ses pleurs, la femme en moi aura disparu. Mon Seigneur, adieu. Le feu de ma parole voudrait flamber, mais ces sottes larmes l'éteignent.